Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдианон цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Хуссар Ирыстоны ног историйы иууыл ахсджиагдӕр бонтӕй сӕ иу хӕдбардзинады акт райсын. Цытджын ӕмбырды хайадисджытӕ ӕрымысыдысты уӕды бонтӕ. Ӕхсызгон цау не мбӕстӕгтӕн Сири ссис фӕндзӕм бӕстӕ дунейы нын нӕ хӕдбардзинад чи банымадта, уыдоны хсӕн. Сӕ аивадӕн ӕрцыдис ӕмбӕлон аргъ. Цхинвалы районы культурӕйы хӕдтӕ бацӕттӕ кодтой хыгъдон концерт. Стыр ӕмбӕстагон позицийыл хӕст адӕймӕгтӕ Хуссар Ирыстоны цӕрджытӕн фадат радтой бирӕ азты фӕстӕ политикон нысаниуӕгджын бонтӕ нысан кӕнынӕн. Банысан ӕрцыд абон парламенты уагъдцӕуӕг цытджын ӕмбырды хайадисджыты рдыгӕй. Ӕмбырды уыд науӕдзхӕссӕг Тедеты Роза дӕр. Дыууын ӕхсӕз азы рацыд ацы ахсджиаг документы райстӕй, кӕцы барадон бындур ӕрывӕрдта Хуссар Ирыстоны паддзахадиуӕгадӕн. Хӕдбардзинад расидыны акт райст ӕрцыд нӕ республикӕйӕн уӕззау бонты ӕмӕ ӕдзухдӕр ӕзнаджы ӕхстыты бын. Мӕнӕ ацы залы депутаттӕ дыууӕ боны Уӕлдӕр Советы сессийы скъуыддзаг кодтой Хуссар Ирыстоны дарддӕры хъысмӕт. Юридикон ӕгъдауӕй ӕмӕ политикон цӕстӕнгасӕй раст арӕзт документ дызӕрдыггаг нӕ уыд, йӕ райсын ӕнӕмӕнгхъӕуӕг кӕй уыд, уый дӕр бӕрӕг уыд. Гуырдзыстоны агрессивон политикӕ уагъта Хуссар Ирыстоны ныхмӕ. Советон Цӕдисы фехӕлды фӕстӕ дыккаг бон Хуссар Ирыстон фехъусын кодта Гуырдзыстонӕй йӕ хӕдбардзинады ӕмӕ дарддӕр ног арӕзт бӕстӕ Уӕрӕсейы скондмӕ бацӕуыны тыххӕй. Джиоты Мурат банысан кодта документы нысаниуӕг. Йӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ Уӕрӕсе нын хӕдбардзинад кӕй банымадта, уый фылдӕр у дыууын ӕхсӕз азы размӕ райсгӕ документы фӕстиуӕг. Акт, который был принят, был морально оправдан, юридически выверен и политически своевременным. И чтобы окончательно закрепить результаты референдума, 29 мая 1992 года и был принят акт провозглашения независимости Республики Южная Осетия. То есть юридически последняя точка в оформлении нашего государства была поставлена, и за этим последовало еще только принятие первой Конституции Республики Южная Осетия. Hewşi serîbazîna abûn me nek hewşî kenem hewşi eştir berek bûn ma xwe pete fitca kinek û xwe baftê kûtta ne û de qede fîdar cîna day ne tixey ime ne qaroye e pete fitca kişaner kenejîn key wendiste hewû eme يول سر دفتا إيرادتك هلستان تخي أما أنا شرقة كنتور مستوي تخي إيرادتك هلستان أم بوجا در تخي إيرادتك هلستان Хуссар Ирыстонӕн иууыл уӕззаудӕр рӕстӕджыты ахӕм адӕймӕгтӕ куы нӕ уыдаид, уыдон сӕ архайды историон нысаниуӕг куы нӕ ӕмбӕрстаиккой, уӕд абон нӕ нысан кӕниккам ацы бӕрӕгбон. Стыр ӕмбӕстагон позицийыл хӕст адӕймӕгтӕ нӕ адӕмӕн фадат радтой бирӕ азты фӕстӕ политикон нысаниуӕгджын бонты нысан кӕнын. 1990 дыккӕгӕм азы дыууын фарастӕм майы ист ӕрцыд ацы ахсджиаг документ ӕмӕ уый юридикон бындур ӕрывӕрдта нӕ бӕстӕйы паддзахадиуӕгады арӕзтадӕн. Стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын, чидӕриддӕр къухдариуӕг кодта хевӕдӕй абоны онг Ирыстонӕй дыууӕ президенты мӕнӕ ам немӕ бадынц, стыр бузныг сӕ дзурын. Ноджыдӕр мӕ зӕгъын, иууылдӕр сӕ сӕрӕмонтӕ бирӕ, алкӕмӕн дӕр сӕ бузныг, кӕй куыстой Ирыстоны сомбоны тыххӕй, хӕуи тыххӕй. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн, хӕусы куысты мидӕг, хӕусы архайды мидӕг мах абон чи къухдариуӕг кӕнӕм, чи шы фадыгы кусы, чи шы хистӕр у, кӕсы министрады хистӕр у, уый хъуамӕ алчидӕр аразӕм, цӕмӕй шы бындуры вӕрд ӕрцыдис. Уартӕ 1900 нӕуӕз дыккӕгӕм азы хӕусы бындур ноджы фидардӕр кӕнӕм ӕмӕ ӕрмӕст бындур фидар нӕ, фӕлӕ ма хӕусы бӕстыхай, фидар бӕстыхай, кӕсы хуыйны Хуссар Ирыстон, ӕви аразӕм, аразӕм ӕй фидарӕй, ӕмӕ аразӕм сомбонӕн нӕ, фӕлӕ ӕнустӕм. Политикон ӕмӕ ӕхсӕнадон архайджытӕ, кӕцытӕ хъахъхъӕдтой нӕ райгуырӕн бӕстӕ ӕмӕ нӕ адӕмы интерестӕ знаджы бахъавдтытӕй, сты кады аккаг. С каждым годом наша страна продвигается по пути социально-экономического развития и укрепляет свои позиции в мире. Мы воочию видим возрождение и расцвет нашего Отечества, успехи, которыми можно гордиться. Говоря о достижениях республики, мы помним о заслугах тех наших граждан, кто непосредственно причастен к провозглашению и становлению республики. Непреклонной волей, героической борьбой и самоотверженным трудом тех, кто создавал и защищал государство, была создана необходимая основа для возрождения Южной Осетии. Многих из них сегодня нет в наших рядах. Прошу почтить их светлую память минутой молчания. Политикон ӕгъдауӕй растарӕзт къахдзӕфты фӕрцы Хуссар Ирыстонӕн ныры рӕстӕджы фадат ис хӕларадон бӕстӕтимӕ ӕмахастытӕ райтынг кӕнын, фыццаг рады та йӕ сӕйраг стратегион партнер Уӕрӕсеимӕ. Статус признанного суверенного государства позволил нам поднять на принципиально новый уровень отношения с Российской Федерацией. 17 сентября 2008 года в Москве был подписан договор о дружбе и сотрудничестве между Республикой Южная Осетия и Российской Федерацией, которым стал рамочной основой для формирования и развития договорно-правовой базы двухсторонних отношений. Подписанный 18 марта 2015 года договор между Республикой Южная Осетия и Российской Федерацией о союзничестве и интеграции отражает наше стремление к единению с Россией, а закрепленное договором объединение пространства безопасности Южной Осетии и России обеспечило самые надежные гарантии безопасности для нашей страны. Президенты хъуыдымӕ гӕсгӕ 26 азы фӕстӕ Хуссар Ирыстонӕн стыр лӕвары хуызы ссис Сириаг Арабаг Республикӕ нын Уӕрӕсе ӕмӕ ӕндӕр паддзахадтимӕ нӕ хӕдбардзинад кӕй банымадта, уый. Это радостное событие увенчало большую и кропотливую работу, которую мы вели на протяжении до длительного времени. Решающую роль в этом успехе сыграли наши российские друзья, сотрудники нашей администрации, наши дипломаты, осуществляющие непосредственную связь с Дамаском. Чувство особой гордости вызывает то, что Южная Осетия получила признание подлинно суверенного государства, каким является Сирия. Признание этой сражающейся, мужественной нации является не только знаком уважения к нашей борьбе за свободу против диктатуры, империализма и терроризма. Признавая нашу суверенную государственность, Сирия показала свою приверженность положениям международного права, на букве и духе которого основано самоопределение Южной Осетии. Признание Южной Осетии и Абхазии Сирии ожидаемо вызвало бурную реакцию у наших южных соседей и их западных спонсоров. Нанесен серьезный удар по их плану международной изоляции двух наших государств. Грузия собирается разорвать дипломатические отношения с Сирией. Ну что ж, признание Южной Осетии будет расширяться. И следуя таким путем, Тбилиси когда-нибудь сам загонит себя в дипломатическую изоляцию. Нӕ республикӕйы хӕдбардзинады акт райсыныл 26 азы кӕй сыххӕст, уый фӕдыл цытджын ӕмбырд фӕцис бӕрӕгбонон концертӕй. Тедеты Роза, Устаты Зауыр, Кокойты Александр, информацион рауагъд Абон. 2000 азӕй фӕстӕмӕ нын нӕ хӕдбардзинад чи банымадта, уыцы хӕларадон бӕстӕты хсӕн ныр ис Сириаг Арабаг Республикӕ дӕр. Ацы цауы ахсджиагдзинад банысан ӕрцыд нӕ бӕстӕйы къухдариуӕгады ӕрдыгӕй дӕр. Ныфс бавӕрӕн ис, дарддӕр дӕр нӕ бӕстӕты хсӕн кӕй фидар кӕндзысты дипломатон, экономикон ӕмӕ культурон ахастытӕ ӕмӕ бастдзинӕдтӕ. Темӕ адарддӕр кӕндзӕнис нӕ уацхӕссӕг Козаты Дзерассӕ. Дунейы нын нӕ хӕдбардзинад чи банымадта, уыдоны хсӕн Сири ссис фӕндзӕм бӕстӕ. Ацы хабар ӕхсызгон уыд не мбӕстӕгтӕн ӕмӕ уый тыххӕй бузныг зӕгъынц алцы бӕстӕйы къухдариуӕггӕнджытӕн. Фӕлӕ нын уӕддӕр нӕ хӕдбардзинад фыццаг чи банымадта, уый уыд Уӕрӕсейы Федераци. Августы хӕсты фӕстӕ уый махӕн ӕрмӕст гуманитарон ӕмӕ экономикон ӕххуыс нӕ бакодта, фӕлӕ нын уыцы аз 26 августы дунейы фыццаг банымадта нӕ хӕдбардзинад. Фӕстаг 10 азы нӕ дыууӕ бӕстӕты хсӕн сфидар сты ӕмӕ рӕзынц дарддӕр дипломатон, экономикон ӕмӕ культурон ахастытӕ ӕмӕ бастдзинӕдтӕ. Уӕрӕсейы фӕстӕ та нын нӕ хӕдбардзинад банымадтой Никарагуа ӕмӕ Боливариаг республикӕ Венесуэла. Афтӕмӕй нӕ республикӕ Никарагуа ӕмӕ Венесуэлайы хсӕн сфидар сты культурон бастдзинӕдтӕ. Нӕ ансамблтӕ концертон программӕтимӕ уыдысты ацы хӕларадон бӕстӕтӕ ӕмӕ цӕрджыты базонгӕ кодтой ирон адӕмы культурӕ ӕмӕ традицитимӕ. Радон ӕнтыст уӕд 2009 азы нын нӕ республикӕйы хӕдбардзинад Науру куы банымадта, уый. Ацы бӕстӕты делегацитӕ нӕ республикӕмӕ ӕрцӕуынц арӕх, хӕларадон ахастытӕ бафидаргонд ӕрцыдысты бирӕнымӕц бафысгӕ бадзырдтӕй. Хӕрзӕрӕджы сӕ хӕдбардзинад расидтысты Донецк ӕмӕ Луганскы адӕмон республикӕтӕ. Нӕ адӕмау уыдон дӕр тох кӕнынц сӕ хӕдбардзинады сӕрыл. Культурон бастдзинӕдтӕй дарддӕр ма банысан кӕнын хъӕуы, Донецкы адӕмон республикӕимӕ цалдӕр экономикон проекты ӕххӕст кӕй цӕуынц, уый дӕр, ӕмӕ нын уыдон дӕр банымадтой нӕ республикӕйы хӕдбардзинад. Хуссар Ирыстонӕн тынг ахсджиаг у арабаг бӕстӕ нын нӕ хӕдбардзинад кӕй банымадта, уый. Ацы хъуыддаг банысан кодта йӕ раныхасы нӕ президент Бибылты Анатоли дӕр, ӕмӕ кӕд ныртӕккӕ Сири йӕхӕдӕг уӕззау уавӕры ис, уӕддӕр нӕм Башар Асад ӕрбадардта хӕлардзинады къух. Козаты Дзерассӕ, Тъехты Диана, информацион рауагъд абон. Автопробег, концерт ӕмӕ спортивон ерыстӕ ацы мадзӕлттӕ уагъд ӕрцыдысты нӕ республикӕйы хӕдбардзинад расидыныл 26 азы сыххӕсты цытӕн ӕмӕ нын нӕ бӕстӕйы хӕдбардзинад Сирийы Арабаг Республикӕ кӕй банымадта, уый нысанӕн. Ацы нысаниуӕгджын цаутыл не мбӕстӕгтӕ уӕлдайдӕр фӕсивӕд сӕмбӕлдысты цины ӕнкъарӕнтимӕ ӕмӕ сӕ тӕлмӕнтӕ нӕ басусӕг кодтой нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжелӕйӕ. Знон нӕ республикӕйы банысан кодтам дыууӕ бӕрӕгбоны. Нӕ хӕдбардзинад расидыныл 26 азы сыххӕсты бон ӕмӕ нын нӕ хӕдбардзинад Сириаг Арабаг Республикӕ кӕй банымадта, уӕд зынгӕ цау. Куыддӕр ацы хабар нӕ республикӕйы айхъуыст, афтӕ фӕсивӕдон организаци Ион Алани уӕнгтӕ автопробегӕй банысан кодтой ацы ӕхсызгон хабар ӕмӕ дзы хайад райста ӕртӕ машинӕйӕ фылдӕр. Фӕсивӕд рахастой Хуссар Ирыстоны, Абхазы, Уӕрӕсейы ӕмӕ Сирийы тырысатӕ. Ӕнӕкӕрон циндзинад арф ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ дзырдтой фӕсивӕд Сирийы бӕстӕйӕн, нӕ хӕдбардзинад нын кӕй банымадтой, уый тыххӕй. Тынг ӕхсызгон дӕн у, кӕй нас признавать кодтой независимый ӕмӕ мӕнӕ автопробеги дӕр. Молодежь иуылдӕр участвовать кӕнӕм тынг хорз цыдӕр у, уый ахӕм цыдӕр же фыццаг хатт ис ахӕм стыр пробег. Нас признала еще Сирийская Арабская Республика, чему мы очень рады. Это событие мы отметили автопробегом по всем районам республики. Молодежь безумно радуется. Уый фӕстӕ бӕрӕгбон адарддӕр театралон фӕзуаты. Адӕмы цӕсгӕмттыл хъазыдысты цины ӕнкъарӕнтӕ ӕмӕ арфӕтӕ кодтой сӕ кӕрӕдзийӕн, нӕ хӕдбардзинады ноджыдӕр иу бӕстӕ кӕй банымадта, уый тыххӕй. Фӕсивӕд та сӕ циндзинад ӕвдыстой кафт ӕмӕ зардӕй. Концертӕй дарддӕр ма фӕсивӕд сорганизаци кодтой ирон хъазтизӕр ӕмӕ уымӕй дӕр равдыстой сӕ ӕнувыддзинад ӕмӕ уарзт ирон ӕгъдӕуттӕ ӕмӕ аивадмӕ. Бӕрӕгбонон изӕрмӕ нӕ бӕстӕйы ӕмбӕстӕгтимӕ иумӕ банысан кодтой Уӕрӕсейы Федерацийы, нӕ республикӕйы ленкӕныны ӕхсӕнадӕмон ерысты хайы чи стауа дон дӕр. Афтӕмӕй мах ноджыдӕр иу хатт федтам, нӕ адӕм сӕ паддзахад ӕмӕ хӕдбардзинадӕн куыд аргъ кӕнынц, уый. Адӕм та стыр нацийыл уӕд вӕййынц нымад ӕмӕ куы фӕзонынц аргъ кӕнын сӕ ивгъуыдӕн, хӕдбардзинад сӕ царды нысан куы свӕййы ӕмӕ сӕрибардзинады сӕрыл сӕ цард раттынмӕ цӕттӕ куы вӕййынц, уӕд. Кокойты Анжела, Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд абон. Дон фарастӕ майы Сирийы Арабаг Республикӕ ӕмӕ Хуссар Ирыстон фехъусын кодтой кӕрӕдзи хӕдбардзинад банымайын ӕмӕ дипломатон ахастытӕ сфидар кӕныны тыххӕй. Нӕ республикӕйы ӕмбӕстӕгтӕ ацы ӕхсызгон цауыл сӕмбӕлдысты стыр цинимӕ ӕмӕ ныфс бавӕрӕн ис, нӕ хӕдбардзинад нын чи банымайы, уыцы бӕстӕты нымӕц азӕй-азмӕ кӕй фылдӕр кӕндзӕнис, уымӕй. Завоеванная осетинским народом независимость получает все более широкое признание в мире. Мы искренне приветствуем решение Сирийской Арабской Республики и будем работать над тем, чтобы в сфере науки и образования между нашими странами было реальное и продуктивное сотрудничество. Это прежде всего активная и эффективная внешнеполитическая деятельность президента Республики Южная Осетия Анатолия Ильича Бибилова. Руководство нашей республики показывает высокий уровень понимания и реализации стратегических возможностей, которые открывают для нас союз с Россией и специфика глобальных политических процессов. Признание Сирии независимости нашей республики, по моему мнению, имеет два очень важных составляющих, два очень важных аспекта. Во-первых, это признание говорит о том, что очень активная внешнеполитическая деятельность нашего руководства, руководства нашей страны и, в первую очередь, президента Анатольевича Бибилова имела вот такой резонанс и привела вот к таким результатам. Мы в последнее время наблюдаем тот несомненный факт, что на внешнеполитическом поле развернута очень большая работа со стороны президента республики и Министерства иностранных дел. И так или иначе, я уверен, что результат бы не заставил себя ждать в любом случае. Это было бы сирийское направление или какое-либо другое, но успех был в какой-то степени ожидаем. С другой стороны, другой момент, какой я хотел бы отметить, несомненно, что это признание – это еще один очень важный шаг в строительстве нашей независимой государственности. Это очень большое продвижение, и я думаю, что это надо ценить, и думаю, что это всего лишь звено в длинной цепи нашего последующего признания, и за этим последуют другие примеры, которые будут радовать наш и наших граждан. Как известно, Сирийская Арабская Республика и Республика Южная Осетия подписали договор о сотрудничестве и взаимном признании независимости двух республик. Это открывает большие возможности для развития нашего государства. Сирийская Арабская Республика является страной-участницей ООН, и надеемся, что в скором будущем Южная Осетия, как отдельный субъект мирового права, тоже станет одной из стран-участниц. Нӕ сымах дӕр сын загътон, ахӕм хъуыддаг кӕй сарӕзтой мӕ Ирыстоны кӕй банымадтой хӕдбар хицауады. Стыр бузныг стӕм ради Бога ахӕм хъуыддӕгтӕ ныл куыд сӕвӕхӕсарфӕны Хуыцау ракӕнӕд. Сириас принимать кодта тыхджын зӕбӕх у, зӕбӕх хъуыддӕгтӕ сын сӕ уыдон дӕр. Гайтма нӕ чидӕртӕ хъуыды кӕны, мӕнӕ хъуыды кӕны бирӕ тыхджын райгонд стӕм. Мӕ зӕбӕхдзинӕдтӕ сӕмӕ тагъд дӕр сӕ хӕссы фӕуӕмӕ зӕххӕй сӕрсӕуы, ӕви цӕвӕд мӕ зӕбӕх хӕсӕрӕд. Ахуыргӕнджыты квалификаци фӕбӕрзонддӕр кӕныны институты къухдариуӕгады фӕхуындмӕ гӕсгӕ нӕ республикӕмӕ ӕрцыдысты Цӕгат Ирыстонӕй специалисттӕ. Къуырийы дӕргъы уыдон лекцитӕ кӕсдзысты не скъолаты психологийы ахуыргӕнджытӕн. Лекциты хайадисджытӕ лӕмбынӕгӕй ахуыр кӕнынц ахӕм фарстытӕ, куыд рӕзгӕ фӕлтӕры ӕнӕмбӕлон ахастыты аххосаг рабӕрӕг кӕнын, семӕ куыд ныхас кӕнын хъӕуы, мӕгуырау ӕгъдӕуттыл къух сисынӕн цы куыд хъӕуы баххуыс кӕнын ӕмӕ ӕндӕр фарстытӕ. Семинары хайадисджытӕ лӕмбынӕгӕй хъуыстой лекцимӕ ӕмӕ банысан кодтой, ацы зонындзинӕдтӕ сын кӕй фӕахъаз уыдзысты сӕ дарддӕры куысты. Ну, темы очень интересные. Это психология поведения трудных подростков, это девиантное поведение детей. Аудитория какая? Это педагоги, психологи, которые работают в школах города Цхинвал. Но, к сожалению, психологов в районных школах нету, поэтому, скажем, прямо хотелось бы, чтобы аудитория была шире. Как она вот говорит, с наркотиками у нас таких нету. Именно вот психотропные вещества, которые что принимали, у нас этого нету. Но есть дети трудные. Это все идет из семьи. С тем, с чем я столкнулась. Советами можно пользоваться, чтобы почаще с ними встречаться. Очень интересно, да, очень хорошие лекции они дают. И приезжали бы они почаще. Иумиагахуырадон уагдӕтты хуыздӕр ахуыргӕнинӕгтӕй дыууын азтӕй баулӕфдзысты Артекы, Дӕс та Арлюнокы. Рӕзгӕ фӕлтӕр ацы лагертӕм ацӕудзысты Уӕрӕсейы Федерацийы ахуырады министрады фӕхуындмӕ гӕсгӕ ӕмӕ баулӕфдзысты сентябры фӕудӕй октябры мбисмӕ. Темӕ адарддӕр кӕндзӕнис нӕ уацхӕссӕг Тыбылты Эльвирӕ. Рӕхджы нӕ республикӕйы хицӕн скъолатӕй 38 ахуыргӕнинаджы сӕ улӕфты рӕстӕг арвитдзысты Уӕрӕсейы Федерацийы сывӕллӕтты спортивон ӕнӕнизгӕнӕн лагерты. Уыдонӕй 18 сывӕллоны баулӕфдзысты Артекы ӕмӕ 10 та Орленокы. Ӕмбӕлон хонӕн гӕххӕтт нӕ республикӕйы ахуырады министрады номыл ӕрӕрвыстой сӕ коллегӕтӕ Уӕрӕсейы Федерацийӕ. Нӕ республикӕйы улӕфынмӕ арвитдзысты хорз чи ахуыр кӕны, скъолайы цард ӕмӕ республикон мадзӕлтты активон хайад чи исы, уыцы ахуыргӕнинӕгты. Ахуырады министрад хонӕн гӕххӕттытӕ арвыста республикӕйы районтӕм, цӕмӕй уыдон ӕрбавдисой, улӕфынмӕ арвитынмӕ кӕй фӕнд кӕнынц, уыцы сывӕллӕтты номхыгъд. Нӕ ахуыргӕнинӕгтӕ ацы лагерты улӕфдзысты сентябры фӕудӕй октябры ӕмбисмӕ. У нас уже документация почти готова, только нам сейчас надо сделать родительское собрание. Мы соберем родителей, детей. С детьми мы тоже ознакомимся, мы друг с другом дети пообщаются, познакомятся. И мы уже конкретно скажем, какая документация нужна, что они должны принести. С ними поедут сопровождающие. То есть если мы отправляем обычно на отдых детей, и с ними едут руководители группы, и остаются там на месте, и бывают там, пребывают на все время отдыха, то здесь не такие условия. Здесь условия таковы, что провожающий, значит, руководитель группы и врач обязательно едет с ними. Ардыг рагӕй фӕстӕмӕ дӕр у тынг популярон лагерь ӕмӕ ам баулӕфын фӕнды алы сывӕллоны дӕр. Ардӕм ӕрцӕуыны фӕстӕ сывӕллӕттӕ адих кӕндзысты хицӕн къордтыл. Ам ахуыр, хъомыладон, улӕфты ӕмӕ хиирхӕфсӕн программӕ алы аз дӕр вӕййы хъӕздыг, цымыдисон ӕмӕ алыварсон. В прошлом году же наши дети выезжали, они побывали там, они с такими такие у них эмоции, такие впечатления. Очень интересно. И хочу сказать, что наши дети влились в коллективы в прошлом году. Они активное участие принимали во всех мероприятиях. Сейчас, и вот сейчас в сентябре они еще должны будут, ну там же обучение тоже будут проходить, там не только отдых, и, ну это во время учебного года, то есть и они там занятия у них будут детей. Так что я думаю, что мы не ошибемся с отправкой вот таких детей. Наши дети везде активные, откуда бы они ни возвращались, мы всегда получаем очень хорошие, приятные отзывы. Нӕ республикӕйы ахуырады министрадмӕ ма хонӕн гӕххӕтт ӕрцыд ӕндӕр зындгонд сывӕллӕтты улӕфӕн лагерь Орленок-ӕй дӕр. Ардӕм дӕр улӕфджытӕ ӕрвитдзысты куыд Орленокмӕ, афтӕ. Фӕндаджы аргъ, суткӕйы дӕргъы хӕрдзтӕ йӕхимӕ исы республикӕйы ахуырады министрад. Бынат ӕппӕт хӕрдзтӕ дӕр бафиддзӕн, сывӕллӕтты чи фӕхуыдта, уыцы организаци. Тыбылты Эльвира, Кокойты Александр, информацион рауагъд абон. Кафын, зарын, аив кӕсын, театралон аивад, музыкалон инструменттыл цӕгъдын ацы ӕмӕ ӕндӕр фӕдыздӕхӕнты рӕзгӕ фӕлтӕры курдиатӕн аргъгӕнӕг уыдысты ӕрӕмбырдуӕвджытӕ. Цхинвалы районы культурӕйы хайӕдтӕ сорганизаци кодтой хыгъдон концерт. Номыртӕ уыдысты цымыдисон, хъӕздыг, хъӕлдзӕг ӕмӕ аивӕвӕрд. Ӕвзонг артисттӕ арӕхстдзинадӕй райгондӕй баззадысты куыд сценӕмӕкӕсджытӕ ӕмӕ жюрийы уӕнгтӕ, афтӕ нӕ исӕн къорд дӕр. Цхинвалы районы хъӕууон культурӕйы хӕдзӕртты кусджытӕ сӕ хъомылгӕнинӕгтимӕ бацӕттӕ кодтой хыгъдон концерт, кӕцы уагъд ӕрцыд Къостайыхъӕуы культурӕйы хӕдзары. Дменисы, Сатихъары, Хелцуайы, Тъбеты ӕмӕ Къостайыхъӕуты скъолаты ахуыргӕнинӕгтӕ архайдтой, цӕмӕй равдисой хыгъдон рӕстӕджы сын цы ахуыргӕнджытӕ цы бацамыдтой, уый. Аив кӕсын, зарын, театралон аивад, национ зарджытӕ ӕмӕ кӕфтытӕ, афтӕ ма музыкалон инструментыл цӕгъдын, ацы ӕмӕ ӕндӕр жанртӕ фенын сӕ бон уыдис уазджытӕ ӕмӕ жюрийы уӕнгтӕн. Ӕркасты нысан уыдис ӕрмӕст ахуыргӕнинӕгты архайдӕн нӕ, фӕлӕ ма сын сӕ ахуыргӕнджыты куыстӕн саргъ кӕнын дӕр. Ӕппӕт уыдӕтты тыххӕй йӕ хъуыдытӕ загъта Цхинвалы районы администрацийы культурӕйы хайады сӕргълӕууӕг Гаглойты Ростик. Абонӕй возӕм куыд отчет алы клубӕн дӕр афтӕ. Фӕццӕгӕн иу ноябры фынддӕсӕмты уым уже уже официально смотр сараздзыстӕм. Уым бынӕттӕ дӕр уже уже не фыццаг, дыккаг, ӕртыккаг бынат. Гаглойты Ростик куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ ахӕм хыгъдон концерттӕ районы культурӕйы хӕдзӕрттӕ сорганизаци кӕнынц ӕрвылаз дӕр. Ацы хатт дӕр та сывӕллӕттӕ цы номыртӕ бацӕттӕ кодтой, уыдонмӕ гӕсгӕ зӕгъӕн ис, алчидӕр сӕ зӕрдиагӕй кӕй архайдта йӕ роль аив сыххӕст кӕныныл, цӕмӕй сӕ ахуыргӕнджыты ма фӕхудинаг кӕной, уымӕн ӕмӕ сыл уыдон бахардз кодтой бирӕ тых ӕмӕ рӕстӕг. Сценӕмӕкӕсджытӕ райзӕрдийӕ кастысты сывӕллӕтты аивадмӕ, кӕцытӕ сын балӕвар кодтой ӕцӕг бӕрӕгбон. Цхинвалы районы культурӕйы хайады аивадон къухдариуӕггӕнӕг Ӕлборты Шорена загъта йӕ тӕлмӕнтӕ концерты тыххӕй ӕмӕ ӕмбӕлон аргъ скодта йӕ хайадисджыты архайдӕн. Хорз арӕхсынч ма хорз архайынч. Уӕдӕ ма хуыздӕр вӕййы. Хорз уаид ма сӕ адӕмон зарджытыл тынгдӕр куы ахуыр кӕниккой, фӕлӕ. Гыццыл специалисттӕ сухдӕр сты. Фылдӕр хъӕуы семӕ кусын, фӕлӕ уӕддӕр бузныг. Уымӕн ӕмӕ ӕсуӕззау рӕстӕджы сывӕллӕттӕ тырнынц, зарынц, кафынц, тынг дзӕбӕх сты. Районы хъӕуты культурӕйы хӕдзары хӕдархайгӕ къордты хыгъдон номыртӕ уыдысты цымыдисон, хъӕзныг, хъӕлдзӕг ӕмӕ аив ӕвӕрд. Уыдон арӕхстдзинадмӕ кӕсгӕ сценӕмӕкӕсджытӕ райстой ӕхцондзинад ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ загътой ӕвзонг артисттӕн. Кӕронбӕттӕны концерты хайадисджытӕ се ппӕт дӕр хорзӕхджын ӕрцыдысты грамотатӕ ӕмӕ бузныджы фыстӕджытӕй. Цоциты Фатимӕ, Тъехты Сима, Гасситы Арсен, информацион рауагъд абон. Информацион рауагъд дарддӕр кӕнынц спорты хабӕрттӕ. Ацы бонты нӕ республикӕйы профессионалон боксӕй цы ӕхсӕнадӕмон турнир уагъд цӕудзӕн, уый фӕдыл информациимӕ Мыхуыры паддзахадон комитеты уагъд ӕрцыд пресс-конференци. Хайад дзы райстой Хуссар Ирыстоны боксы федерацийы президент Уалыты Альберт, Уӕрӕсейы Федерацийы сгуыхт тренер Сланты Виталий, боксертӕ фӕсивӕды ӕхсӕн дунейы чемпион Тедеты Сослан ӕмӕ ӕвзонг боксер Чилӕхсаты Таир. Ахӕм стыр турнир Хуссар Ирыстоны уагъд ӕрцӕудзӕн фыццаг хатт. Нӕ республикӕмӕ ӕрцӕудзысты бирӕ зындгонд уазджытӕ. Боксертӕ физикон ӕгъдауӕй сты хорз цӕттӕ ӕмӕ се ппӕт дӕр тырнынц уӕлахизмӕ. Будут выступать бойцы из азиатские бойцы, там узбеки, киргизы, китайцы, китайцы будут выступать. Вот приличного уровня боксеры, и европейцы будут. Ну и наши российские боксеры. Так что уровень турнира очень, география такая широкая, и уровень будет, и надеюсь, зрителям понравится, и боксеры покажут, в первую очередь наши боксеры, мы в них верим, что они одержат победы. Главный бой турнира – это Сослан Тедеев, наш чемпион мира. Он вот, будет боксировать с очень сильным боксером с Узбекистана, многократным чемпионом Узбекистана, Азии, непобежденным бойцом на профессиональном ринге. Ну, мы верим, что все сложится хорошо и Сослан одержит победу. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 35-ӕм май нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ асӕст чысыл къӕвда, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй дыууын иу ӕхсӕв 13 градусы. Асӕст боныгъӕд уыдзӕнис Дзауы районы дӕр чысыл къӕвда, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй дыууын ӕхсӕв 13 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дыууын ӕртӕ ӕхсӕвы 12 градусы. Ленингоры районы дӕр асӕст боныгъӕд чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дыууын цыппар ӕхсӕвы 12 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дыууын дыууӕ ӕхсӕвы 16 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ алыбон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл алынӕрадон фембӕлд нӕ эфиры.